No dalej! Przysięgnij na własne potępienie, inaczej diabła odstraszy twój niemal anielski wygląd. Będzie się bał dalej zbliżać. Przysięgnij, że jesteś uczciwa, a będziesz podwaliał przeklęta. Mówię, że jesteś fałszywa jak czeluści wygiene. Antestemono, odejdź. Odejdź! Rozumiesz? Doświadczyć wielkim cierpieniem. Lub deszczem udręki spadało na moją obnażoną głowę. Gdyby oddało mnie z wszystkich dostatków, aż do walk takich. Oddało w niewolę i mnie, i wszystkie, jakie mam nadzieję. Jeszcze bym znalazł gdzieś w zakątku duszy kojącą krople. Lecz wydać mnie na pośmiewisko światu? Zamienić w cyfrę na tarczy zegara, na którą palcem schawią bezczelnie czasy pogardy? Nie. To zniósłbym. I zniósł mnie najgorzej. Lecz tam, gdzie serce ma złożyłem z ufnością. Gdzie muszę żyć! Lub życia nie ma wcale. Ze źródeł, z których wypływa mój nurt! Też wysycha? Zostać? Odtrącony? Śmierdzące bajoro, w którym ropuchy legną się i pławią. O tak, tam poszukaj kropli ukojenia, różanolicy młody cherubinie. Piękny, którym na imię cierpliwość. Tak, przybierz wygląd prawdziwie piekielny. Jak letnie muchy wrześni, które się pławią na naszych oczach. Jesteś jak chwast piękny, a tak pachnący, że lakisz do bólu zmysły łakome. Bodaj byś się nigdy nie narodziła! Powiedz mi, czy ta książka piękna, ten gładki papier na to został zrobiony, by na nim pisać